Hai guys, welcome back to my channel Sosial sama Cey. Jadi video kali ini aku bakal nunjukin kalian cara membuat Blue Ocean Slime. Yeay, ini tuh super soft, stretchy juga, dan ini kayak galaksi gitu ya, soalnya kayak ada glitter-glitternya. Wah, jadi kalau penasaran langsung aja yuk ke tutorialnya. Bahan yang dibutuhkan adalah clear glue. Di sini aku pakai merek Final. Air putih biasa. Di sini aku taruh di bontot minum ya, bekas pulang sekolah aku tadi. Slime activator, maaf kalau misalnya aku taruh di gelas kecil gitu. Ini udah gelas kuno. Bisa pakai merek apa aja. Sabun cair di sini aku pakai merek Lux, bisa pakai merek apa aja. Sorry kalau sabun aku udah jorok, soalnya udah lama banget. Alat yang kita butuhkan adalah wadah dan alat pengaduk. Pertama, masukkan clear glue. Aku pakai 1 botol penuh. Soalnya aku udah lama banget gak pakai clear glue. Kadang aku white glue terus menurut aku. Sorry. Kasih air putih biasanya, secukupnya saja. Dan jangan lupa diaduk. Aduk. Kasih sabunnya. Gak usah terlalu banyak juga. Ini katanya kalau diaduk lama cepat putih ya. Nih. Kalau lama banget diaduk langsung putih gitu. Kasih foamnya secukupnya. Jangan terlalu banyak ya ngasihnya, aku saranin. Sorry. Habis itu kasih slime egg-nya sedikit-sedikit dulu, aduk hingga menggumpal. Aduk-aduk aja terus ya, biar hemat dan gak buang-buang slime egg. Nah guys, kalau misalnya slime kalian itu lengket, walaupun udah dikasih banyak slime egg atau boraks lainnya atau gom, tambahin aja baby oil kalau kalian punya. Kalau nggak punya ya pakai yang minyak gitu lah. Kalau nggak punya juga pakai minyak goreng. Sini aku pakai baby oil. Bisa juga ya pakai vitamin rambut elips. Dan lumayan agak lengket lagi atau sticky, tapi aduk aja terus ya. Oke, jadi deh, cuman walaupun agak sedikit sticky tetap stretchy kok. Oke guys, mungkin segitu dulu video dari aku. Jangan lupa untuk like video ini, komen video ini. Kalau misalnya masih ada video yang belum aku buat, subscribe juga channel aku. Yang paling penting subscribe dan like-nya ya. Kalau misalnya komen aku nggak terlalu penting. Oke, bye bye, see you guys next time, bye.